Tōku ingoa ko Pareaute, Pareaute Nathan. I tupu ake au i raro te maunga o Mangatautari ki te taha o te awa o Waikato, me kī ko Tainui tōku iwi, ko Tainui tōku waka. I haere mai au ki tēnei kāinga, ki tēnei kāinga Wahipara i te tau 1960. He kaiako au i roto te kura o Ahipara. I tērā wā tēnei kura he kura Māori, he kura Māori. Tino waimarie au, i noho au, i ako au i te taha o ētahi kuia raranga tohunga. Tino waimarie au. Ko tēnei tohunga a Gordon Tovey mai i te Tari Mātauranga. He rōpū tāna, ko Para Matchitt, ko Muru Walters, ko Kath Brown, ko wai, ko wai, ko wai, tini rātou. Tā rātou mahi kei te haere i roto i ngā kura. Waimarie au i haere au ki te taha o tēnei wahine a Kath Brown, nō Ngāi Tahu. I haere mai au māua ko Kath Brown ki te marae o Rōma. I tērā wā kei te mahi Taumata rātou, Tāmata Monga te marae. Ka noho māua i te taha o ēnei kuia, tērā wā ko Rongo Pene, ko Rongo te whaea, Rongo Pene te whaea o Riria Smith, ko te whaea o Simon Snowden i tērā wā, me tana hoa rangatira a Aunty Dolly, i konei anō hoki a Aunty Florrie Bergen me tana tuakana a Kate Phillips, tinitini rātou. So mo tētahi wiki i noho mātou i te marae, i te tirotiro, i te whakarongo ki ngā kuikuia nei. Kore au i wareware ki a rātou. Mai i tērā, ka haere au ki ngā wānanga pō a Aunty Florrie Bergen, Tērā kei te tino hiahia au ki te ako, ki te mahi kete. Ka noho, ka noho, ka noho. Ka haere au ki te marae o Te Rarawa, kei reira ngā tino tohunga mō te mahi piupiu. Ko Aunty Riddle tērā, ko Aunty Maata me Bev Gregory anō hoki. Tino rangatira rātou mahi i ērā wā. So ka haere au ki te o rātou taha, ka ako au te mahi piupiu. Ka haere au ki te kura o Ahipara, oh, kapa haka, me mahi kākahu anō, he pari, he piupiu, he aha, he aha. Ka haere au ki te kura o Kaitaia, tuatahi, ka kapa haka anō, mahia ngā kākahu. Ka haere au ki te kura tuarua o Kaitaia, mahi anō ngā kākahu. Tērā tāku nei āhua mahi. But i tēnei wā, kei te āhua pai ahau ki te mahi piupiu, mahi pari. Mahi katoa mātou. He mahi hapū ā-whānau ā-marae ā mātou mahi. Kaha mātou ki te mahi.